võidab, kas Kelly või Henry? Hüppa ajamasinaga nüüd 14 päeva saatekavas tagasi nii nagu Kelly ja Henry seda juba teevad. Lemmikud võid ajamasinaga salvestada alatiseks. Kumb jõuab enne ajamasinani? See on sihikindla töö ja pühendumise tulemus. On aasta 1988 ja Levandi saab medali kaasa. Proovi ka sina ajamasinat 1 kuu tasuta.